Azul, azul, akka tettwalim la cafétéria-nni umi qqaren Ɛin Lḥemmam. Teɣleq deg yiḍelli n wass n 19 décembre. I nwala ɣelqen. Acḥal n wussan, ɛedda aseggas neɣ ɛamayen i tella la cafétéria-nni tefteḥ. Atan teɣleq. Teɣleq, lḥaqiqa, tella deg ujardin umi qqaren le 11 décembre. Hata. Voilà. Neɣ le 17 octobre, surfet-iyi. 17 octobre. Tezga-d rrif n lǧameɛ. Teɣleq. Voilà. Daki tella la gargote, et en même temps aṭas n leḥwayeǧ yellan dakini. Malheureusement, teɣleq. C'est vrai, ccetwa i d-itteddun diɣenni, l'activité tettṣubbu ticki yella ugeffur. Voilà. Acu kan ad nerr lwelha deg imḍebbren, ma rran-d lwelha ɣer wayen da nxeddem. Ulac même pas un banc public dakini, bac yiwen ad yebɣa ad ireyyeḥ. Ulac, ilaq ad teqqimeḍ ɣef leryaf inna neɣ ma ulac. Ulac, ulac, ulac. Ulac anda ara yeqqim bnadem. C'est dommage. Voilà. Tanemmirt. Ar tufat. Ass amerbuḥ, aql-aɣ d ass n lǧemɛa, 20 décembre.